USindile Adams oneminyaka engama-23 ubudala nosebenza kwivenkile yakwa-Pick n Pay njengomqhubi wetroli waswekelwa ngabazali bakhe eneminyaka emihlanu kuphela ze wakhuliswa ngumakhulu wakhe ongathathi ntweni uMimi Mazamisa noneminyaka engama-76 ubudala. Umakhulu ka-Adams uhlala kweli khaya neentombi zakhe ezimbini kunye nabazukulwana bakhe ababini kuquka uSindile. Olu sapho luphila ngendodla kamakhulu kunye nemali kaSindile ayirhola ngokuqhuba itroli. Umakhulu kaSindile uchaza ngendlela asokole ngayo ukukhulisa uSindile. Mama wayiwisana ndimane ngomfonela silamba mama ndafuna igrandi ndanikwa igrandi ndabazama abantwana ngegrandi Sindile kudeski wafikelela kwiminyaka esixhenxe ndamfaka esikolweni ndodwa abazali ndamfundisa mzali uSindile sangabe ngumntana ononqa apha kumamakhe wathi wagqitha kula 18 wafuneke ndimoluse sange ndikwazi bazali. Oogxa kaSindile kunye nabaphathi bakhe baxelelwa ngemeko yekhaya lakhe baza bagqiba kwelokuba bathathe le meko ezandleni zabo baxhase usapho lukaSindile ngeendleko zokusa uSindile esuthwini. Lento iqale I think early this year. Into yenzekeleyo phaa emsebenzini sinabantu abangotata. Otata abaphangela phaa baye babona uSindile nengokumazi kwabo nokwazi kwabo izinto zabantu abangotata because bathe xa beqaphela babona into yobana ibehavior kaSindile iyatshintsha ebengafikanga engumntana onje phaa kuthi. Caba ke ngoku bambiza uSindile bathetha naye because ungumntana osweet kakhulu. Babuza kwa bakwenzeka ntoni wayichaza ke ingxaki yakhe uSindile caba ebenomnqweno wobe besekudala efana babolukile qha ngenxa yemeko yekhaya lakhe akakwazanga because bamane beplana then ingaphumeleli bamane beplana ingaphumeleli then otata baye baxweca omama apha emsebenzini basithi especially bathetha noUnathi. Unathi wasibiza ke wasichazela lengxaki. Saqonda xa imeko enje ithi lonto masiphinqele phezulu singoma ngoba ngumntana lo and sonke siyambona ba ungumntana onjani yangumnqweno ukubana ngasikamaphupha akhe nyani afezekiseke. Abasebenzi bathi emva kwamatiletile abathe bawenza ukuzama ukusa ugxa wabo esuthwini baye badibana nosapho ezinzame zayimpumelelo. Thina wethu umnqweno woba uSindile sibe simsile ehlathini sinqwenela into okokubana nge-28 kaSeptemba azathi umzukulwana amagcirha xa sizapha emagcirheni xa sithi amagcirha sivuyisana nobuya komzukulwana wethu sithi wena mntakanqeka wena mntu umnyama uzawusinceda phi uzawabonisa njani amagcirha into kokubana xa ni celebrate ubuya komzukulwana wenu thina siye senze njani kumakhaya njalo. Siphakamisa isandla kuni uZontsundu ngoku sithi sicela inkxaso kuyo loo nto ngokusize kuni sathi bethunani siphakamisa izandla sithi macala onke loo nto umntwanayo sibone kuthi kuyakwazi ukwenzeka ngoba khapha besithatha khona because uyayazi xa uphangela uyabudgeta kungashiyeki into kuphela iaccount ungasibhatelanga zonke but sazixelela into yobana i20 ezenulisango ne30 ezawuzana noUnathi ne50 izawumenza uSindile abe ngulo tata anguye namhlanje. Kuyo lonto sisithi ke siphakamisa isandla kunemzonzo sithi yeyele sicela inkxaso zomnyama. Umakhulu wakhe akakhange akwazi ukuzibamba inyembezi ngenxa yento ethe yenziwa ngabasebenzi kumzukulwana wakhe. Ubuhlungu ukuthi ewe Nkosi ibe ndimo uThixo thumela abantu bakhe abazoncedana namo kunamhlanje ndiyazibona nami ndinguye umzali kodwa ndicela baThixo uzondigcina ndingahambi ndingamolusanga
lifikile ixesha nangu umntana uyindoda kwelaa hlathi. Besilo tata bazondixelela mama ngomgqibelo nangu uSindile yindoda. Bamuthisile umntanabo. Ndiyavuya bazali uzobuya. Nani bantwana bakaThixo. Ndinithi nxa nithandaza nithi Thixo usumgcine la mama uMamGqirha. Umphathi kwakunye nogxa wakhe bathi eyona nto bayibonileyo kuSindile kukuzinikela emsebenzini wakhe. uSindile ufike wangumntana. Mose xa usebenza nabantu okanye xa ufika lo mntana niqale nimfunde nana nifunde. But sithe sawubona uSindile sabona umntana ophuma kwikhaya elinengqeqesho. Umntana ongasoze umbone xa nomsindo. Soze umbone xa caphukile. He is a very humble person. Ungumntana ojuleka naphi na. Ndimazi lo mfana kwa uqala kwakhe uphangela kalapha kaPick n Pay. Ube ngumfana ozithobileyo kakhulu. Ngumfana othobakeleyo uyazithanda kwaye and uyathanda nangomama abasebenza naye apha. Ngokuhlobo lozithoba kwakhe kozithembakele. Ne-customer ke bezimthanda because ungula mntu ukwaziyo uncokola nazo ke. Imeko yekhaya lakhe uSindile ayikhange imtheze mandla nanjengoko aye wakwazi ukugqiba ibanga le-10 kodwa iminqweno kamakhulu wakhe kukuba aqhubele phambili nezifundo zakhe de abe lipolisa nanjengoko ebenqwenela njalo uSindile. Unobangela izinto engakwazi ukumbhekelisa phambili uSindile imeko yalapha ekhaya. Iminqweno yami yayikuba ndandifunde belipolisa. Ebeliza unqanda elikhaya lingadilizwa. Kakwazanga abazali bam kuloo ndawo. Ndathi hlala phansi mntanam uzothi ngemini ofumana umsebenzi mhlawumbi ngakwazi uba lelo polisa. Kungoku nje uSindile usesuthwini kwaye uza kuphuma ngomhla wama-28 kule nyanga. Iminqweno yosapho lwakhe kukuba nabani na ofuna ukuncedisa ngamalungiselelo omgidi enze oko ngokuthi afake isandla kuloo nto aphumelela kuyo ngeenzame zokuphumeza olu suku lunqwenelelwa lolu sapho. Abo banomdla wokuncedisa olu sapho bangaqhagamshelana nalo kule nombolo ekumabonakude. Kwiindaba zeMpuma Kapa, ndingalungile Bhoqwana eKariyerha.